Imibutho ejongene namalungelo abantwana ithi umkhwa wabafundi abaxhaphaza abanye ezikolweni kufuneka uncothulwe neengcambu. UMzali wase Eldorado Park eRhawutini uthi isikolo samabanga aphantsi iSaint Ives sisonge izandla ngelixa unyana wakhe exhatshazwa uncothulwe. Kutyholwa ngelithi kwesi sikolo abafundi abaselula bangcungcuthekiswa ngabadala. They terrorized the entire school, especially the grade ones. Le mpatho gadalala iqale ngathi yindlalo. Kuqengqeleke inyanga imali kaLevi Thompson nomphako wakhe sisoxuthwa. NgoNovemba ophelileyo ithande ukugabadela le mpatho gadalala. Lo mntwana ominyaka mithandathu uthi waqwetywa ngomnye umfundi omdala kunaye. The principal was nowhere to be found. His registered teacher came to me and she informed me, no, we did sort it out. And then I thought, how did you sort this out? Nobody called me. The child was choked. Kuvulwe ityala kwesi sikhululo samapolisa ngenxa yokoyika lo mntwana ngoku akafuni ukuya esikolweni. Imibutho ejongene namalungelo abantwana ithi abazali kufuneka babalumkise abantwana ngeziganeko ezikumila kunje. Kuyenzeka ke kuthi kanti abangcungcuthekisi abanabo babe ngamaxhoba alentlondi. Bullies are usually very sad children. They're not comfortable in their skin. They are not able to assert themselves in a way that is constructive and where they would be heard and responded to appropriately. So what do? They assert themselves in an aggressive manner in order to be heard. Lo Mzali uthi zife namthanyana inzame zokuba isikolo singenelele kule nyewe. Kungoku nje lomba udlulisele kumhloli wesithili ukanti isebe lezemfundo lona eRhawutini alikaphefumli ngale nyewe.